Si è partito Eccolo Il nostro Marco E ormai l'ho fatto partire Dai, c'è una Oh vado No, no, no Dove la devo mettere? Tieni, tieni le mani, forse verso il collo Qua? Aspetta Ma come cazzo è stato fatto? Io lo faccio sempre sui muretti Io lo faccio sempre sui muretti Io lo faccio in giro Io salgo sempre sui muretti E' normale per me salire Io ho messo Oh, io la stavolta Mi faccio in giro Non ci menavano chi Mi faccio in giro Ok, Rami Vai, vai, vai E' fermato sul mare Ma giù, ti fai finta che vedi il motorino Vai, tira a destra e tira a sinistra Vai, vai, vai E' un tiro Che sto facendo? E' fermato Ah, mina che i gambi Mina che i gambi e tira a posto Voglio un colpetto coccido nella corda E tira a quelli da Sì, mo vogliamo E' un po' Grazie a tutti.